Awˬ nyi Liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ yuˬ daꞈ sheˍ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve sheˍ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ teˇ pawˆ teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh ve lehˬ, yaꞈ nyi Liꞈ hpu g'aw tuˬ awˬ lawn, Liꞈ hpu g'aw tuˬ awˬ shaˍ lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, 6 maˬ 13 leh awˬ hk'aw lo a nyi teˇ geh g'aw mvuh ve lehˬ, Romans chapter 6 verse 13 awˬ hk'aw lo, liꞈ mehˆ naˍ baˬ 2222 law lehˬ, 2222 awˬ hk'aw lo a nyi g'aw sheˍ lehˬ, kaꞈ naˉ neh 13 leh awˬ hk'aw lo, cawˬ kuˉ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo 13 leh awˬ hk'aw k'oˆ ve, Neˇ hehˉ ve awˬ to awˬ hkiˬ teˇ hpaˍ-oˬ lehˬ, haiˬ chi awˬ pon laˇ caˉ heh yehˇ tuˬ, venˇbaˆ haˆ taˍ ve hk'e maˇ hkawˇ, neˇ hehˉ suh kiˇ lo k'awꞈ te tuˬ la piˇ sheˍ chaw hui hpehꞈ sheˍ pa taw, a shu yawˇ awˬ to G'uiˬsha haꞈ a ve yoˬ. Neˇ hehˉ ve awˬ to awˬ hkiˬ teˇ hpaˍ liˇ hteˇ sheˍ cawˇ sheˍ awˬ pon laˇ caˉ heh yehˇ tuˬ G'uiˬsha haꞈ a ve yoˬ. Kaˇ laˇ ve liˇ g'awˬ ve lehˬ, Romans chapter 6 verse 13. Romans chapter 6 verse 13, it says, "Do not offer the parts of your body to sin as instruments of wickedness, but rather offer yourselves to God as those who have been brought from death to life, and offer the parts of your body to Him as instruments of righteousness." Yaꞈ shawˉ lehˬ, a nyi awˬ lawn chi ve a nyi teˇ geh dawˇ g'aw gaˇ sheˍ. Teˇ maˬ tawˇ cawˇ nu teˇ laˬ sheˍ g'awˬ, to give up your life k'oˆ sheˍ. To give up your life k'oˆ sheˍ teˇ maˬ a nyi dawˇ g'aw le lehˬ, a nyi awˬ to mehˍ ve a nyi a shaꞈ aꞈ ve sheˍ. Leh leh hpaˍ aꞈ ve sheˍ teˇ maˬ a nyi k'awꞈ dawˇ g'aw ve lehˬ, to give up your life k'oˆ sheˍ. Hk'e maˇ hkawˇ, hk'e maˇ k'oˆ te htaˇ, kaˇ law leh teˇ maˬ hk'e g'awˇ shaˍ leh, htaˇ teˇ pawˆ hk'ai jaw naˍ leh dawˇ sheˍ yaꞈ ceh nyi ma miˬ leh, kaˇ law teˇ maˬ cawˬ sheˍ g'awˬ, ve box leh box, awˬ lawn teˇ maˬ box teˇ maˬ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, hkawˇ shaˍ kehˬ hpuˇ laˇ ceˇ, mehˍ hkawˇ kehˬ hpuˇ laˇ ce leh, hkawˇ shaˍ kehˬ hpuˇ laˇ te yanˇ htaˇ, ve faˉ chaˇ la ce law. Yawˇ ca ca nuˇ awˬ ce leh, faˉ chaˇ sheˍ awˬ mehˍ hk'aˬ lo hkawˇ shaˍ cawˬ sheˍ, hk'aˬ lo a caˇ chaw yawˇ sheˍ awˬ, yawˇ shiˍ nyiˇ shiˍ ca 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 nuˇ ca nuˇ ca nuˇ awˬ leh, box teˇ maˬ peˬ gaˇ leh, hkawˇ shaˍ chehˇ ce leh dawˇ sheˍ awˬ, hkawˇ chehˇ ce leh, chi pa taw leh caˇ gaˇ jaˇ hk'e maˇ hkawˇ oˇ hoˉ laˬ ce, yawˇ geh maˇ gaˇ. Chi pa taw leh, yawˇ k'ai leh, awˬ hkawˇ nehˬ htawˇ hkawˇ mehˍ, cuˇ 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 htawˇ hkawˇ ce, htawˇ hkawˇ ce teˇ awˬ hkawˇ nehˬ hkawˇ ve ce. Hk'e te yawˇ iˍ shehˍ pa taw leh, geh gaˇ tuˬ awˬ pon squeeze te te yawˇ awˬ to, chi squeeze te leh awˬ to awˬ hk'aw ve box awˬ hk'aw caˇ geh leh, geh ce, geh leh hkawˇ shaˍ caˇ ce. Oˇ hkawˇ shaˍ cehˇ cehˇ g'aw caˇ ce. Oˇ nyi ma shaˍ jaˇ ce mehˍ. G'aw caˇ g'aw caˇ leh teˇ pawˆ lehˬ, awˬ g'aw caˇ caˇ ve awˬ to hpuˇ ve ce leh, oˇ piˇ hkawˇ a chi awˬ hk'aw shawˉ ce, caˇ maˇ jaˇ ve hpuˇ ve leh, awˬ hkawˇ nehˬ hk'e htawˇ maˇ gaˇ ce teˇ pawˆ lehˬ, oˇ tawˇ maˇ hkawˇ taw caˇ tawˇ caˇ tawˇ maˇ ce hpehꞈ hpehꞈ ce leh, caˇ shu jaˇ leh mehˍ, greedy hpehꞈ jaˇ leh, caˇ caˇ leh, he tried to get out the hole that he got into, but too fat now because he too much. Yawˇ tawˇ maˇ gaˇ leh, awˬ hk'aw lo hawˇ sheˍ ce leh, ngaˬ ji ngaˬ pa liˇ maˇ mawˬ leh, hk'oˆ te tawˇ gaˇ tuˬ ngaˬ lehˬ suh tuˬ yaˇ leh k'oˆ leh, hawˇ sheˍ ce. Hk'e te ve, rabbit k'ai ce maˬ, rabbit k'ai leh, hawˇ paˇ leh a htoꞈ naˍ te jaˇ naˍ meh, hpaˇ chaˇ lawˬ ce hawˇ sheˍ. A htoꞈ te meh, oˇ ngaˬ cawˬ awˬ hk'aw hk'aw lo geh leh hkawˇ shaˍ caˇ caˇ leh, tawˇ maˇ gaˇ pehˇ ve awˬ to iˍ jaˇ leh tawˇ maˇ gaˇ te leh hawˇ sheˍ ce awˬ hk'oˆ te tuˬ naˍ k'oˆ ce leh, hk'e te rabbit liˇ yawˇ k'awꞈ k'oˆ ce, a hk'e ve ngaˬ idea pehˬ laˇ, dawˇ hk'aˇ pehˬ laˇ meh, nawˬ awˬ taˍ caˇ chehˇ laꞈ. Yaˇ pehˉ awˬ taˍ caˇ nawˬ bawehˇ yaˇ pa taw awˬ to iˍ tawˇ maˇ gaˇ yaˇ, yaˇ pehˉ taˍ caˇ chehˇ laꞈ. Mvuhˇ htehˇ lo kaꞈ awˬ yanˇ nehˬ hpehꞈ la ve ce leh, hk'e te mvuhˇ htehˇ gaˇ leh teˇ pawˆ awˬ yanˇ nehˬ hpehꞈ leh teˇ pawˆ awˬ k'aw miˇ ce maˬ. Awˬ ke te maˇ tawˇ gaˇ awˬ teˇ pawˆ awˬ k'aw miˇ leh, hkawˇ shaˍ g'aw caˇ g'aw caˇ g'aw caˇ leh hk'e te teˇ pawˆ lehˬ awˬ nu meh teˇ pawˆ tawˇ maˇ gaˇ. Tawˇ maˇ gaˇ leh teˇ pawˆ lehˬ hk'oˆ te le oˇ ve, ngaˬ mehˆ hkawehꞈ la leh, cawˬ nu ve ce lehˬ, cawˬ nu ce naˉ mehˆ hkawˇ shiˍ awˬ faˉ chaˇ hkanˍ chehˇ ve lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ yawˇ faˉ chaˇ chehˇ leh shiˍ leh, yawˇ ve liꞈ awˬ hoˉ maˬ g'uˇ laꞈ ce ve a, ji leh biˇ hk'aw leh faˉ chaˇ caˇ ve ce lehˬ, chi ve a nyi Hkriꞈ yaˇ te teˇ yanˇ htaˇ, greedy hpehꞈ ce, lawˇ hpaˆ iˍ shiˍ teˇ yanˇ htaˇ awˬ hoˉ lehˬ g'a suh ce mehˍ, faˉ chaˇ hkanˍ shaˍ leh, chi pa taw leh, a nyi lawˇ hpaˆ iˍ shiˍ teˇ maˬ a nyi bon yaˇ te chehˇ teˇ htaˇ lawˇ hpaˆ iˍ shiˍ a nyi maˇ cawˬ cawˇ mehˍ. Cawˬ kiˬ cawˬ cawˇ ve hk'e leh vaˬ, shu ve neˇ nyi a shuˍ sheˍ, shu ve yehˬ a shuˍ sheˍ, shu ve lu a shuˍ sheˍ, shu ve property a shuˍ sheˍ, shu miˇ shu yaˇ a shuˍ sheˍ, awˬ ceuˬ a nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ cawˇ, maˇ cawˬ ve teˇ maˬ lehˬ, venˇbaˆ nu hpehꞈ ce, shuˍ sheˍ teˇ maˬ le cawˬ ve lehˬ, greedy cawˬ ve, lawˇ hpaˆ iˍ cawˬ ve, venˇbaˆ nu hpehꞈ ce k'oˆ sheˍ law lehˬ. Chi pa taw leh yaˇ nyi ve awˉ lawˉ g'awˬ oˇ ve a ca daꞈ ve awˬ hk'e meh hkawˇ kaˇ law teˇ maˬ hk'a leh nyi ve, a shawˉ miˬ mawˬ leh leh a ceh nawˇ ve tehꞈ k'oˆ maˬ ce hpehꞈ ce ce hpehꞈ yaˇ oˬ lehˬ, yaˇ nyi ve awˉ lawˉ g'awˬ to give up your life k'oˆ sheˍ. Awˬ lawn a nyi teˇ geh dawˇ maˬ ve lehˬ, a nu ve awˬ to g'awˬ a ve na teˇ hpaˍ oˬ, a nu ve awˬ to k'o pork lehˬ awˬ hkiˬ lai maˇ cawˬ yaˇ lehˬ, a nu ve awˬ to nyi chi g'awˬ a nyi liꞈ hpu hk'aw mawˬ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ to leh ngaˬ ve awˬ to g'awˬ G'uiˬsha ve bon yaˇ k'oˆ sheˍ. Liꞈ hk'aw liꞈ kaꞈ lehˬ, ngaˬ ve awˬ to G'uiˬsha ve bon yehˬ k'oˆ sheˍ. Nawˬ leh ngaˬ ve awˬ to cawˬ lehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve teˇ ceuˬ a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ oˬ, first of all lehˬ. Chi pa taw leh a nyi a shaˉ teˇ chi awˬ hk'aw lo a nu ve awˬ to nyi chi ve give up te tuˬ awˬ pon, a viˉ na teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ sha sha mehˉ mehˍ na sheˍ mehˍ. Awˬ to a nu ve awˬ to chi give up te tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a viˉ leh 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 va shaw a chiˇ shaw a viˉ tuˬ awˬ pon a nyi na sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ oˬ. It's not easy lehˬ. It's not easy. Hk'e maˇ hkawˇ a nyi a shaˉ teˇ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, it's not easy. Awˬ lawn ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ nawˬ a laˇ yaꞈ hpawˇ g'aw tuˬ sheˍ, laˇ ve hpawˇ g'aw tuˬ sheˍ. Laˬ ngaˇ geh k'ai ve, laˬ ngaˇ geh chehˇ laˇ, laˬ ngaˇ geh tiꞈ haw leh k'oˆ leh nawˬ leh ngaˬ haꞈ haˉ te nu beˬ lawˇ leh g'aw chehˇ sheˍ yaˇ awˬ shaˉ teˇ g'aˇ taˍ lo mehˍ. A nyi shaˉ teˇ maˇ taˍ ve, ngehˇ leh dawˇ oˇ ve, a shu k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ beˬ teˇ yanˇ cawˇ leh dawˇ ve te ve ce te ve hpiˇ ve ce yaˇ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ nawˬ beˬ ce laˇ ve laˇ yaꞈ g'aw ce nawˬ grab te nawˬ ve on left and right lehˬ. Hk'e maˇ hkawˇ G'uiˬsha awˬ nawˬ k'oˆ a ce, nawˬ a hk'aw sha ce yaˇ, yaˇ paˍ yaˇ paˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˬ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ oˬ, ngaˬ yaˇ ngaˬ duˬ ngaˬ geh laˬ oˬ lehˬ, ngaˬ geh laˇ ve piˍ haw mehˍ, ngaˬ geh g'a ve sha haw mehˍ, ngaˬ geh laˇ ve co co maˇ suh mehˍ, co co mvuhˇ naw ma lo g'a chehˇ law mehˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh k'ai mehˍ oˇ leh nawˬ a laˬ leh murmur te ce, nawˬ a hk'aw sha ce whisper te nawˬ a lehˬ. Chi pa taw leh a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha whisper te ce haꞈ a nyi hk'e leh na cawˇ yaˇ oˬ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ hk'oˆ toˇ beˬ le a nyi haˉ te g'a hiˉ daꞈ ce a nyi a shaˉ teˇ ce k'o lo nawˬ leh ngaˬ g'a yaˇ oˬ. Definitely you will win. I will win lehˬ, a nyi hiˉ daꞈ e teˇ yanˇ htaˇ a nyi g'a yaˇ oˬ lehˬ, G'uiˬsha Saˍtanˍ neˇ haiˬ lehˬ nawˬ a maˇ g'a awˬ ce a nyi g'a shehˍ hpaˇ g'a shehˍ ma hpehꞈ yaˇ oˬ k'oˆ ce a. Chi pa taw leh a nyi haˉ ceh hiˉ daꞈ cawˇ yaˇ oˬ lehˬ, yaˇ nyi lehˬ awˬ lawn ma teˇ maˬ, outline teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ce, Christian eyes should be to give up. Christian eyes should be to give up k'oˆ ce, a Hkriꞈ yaˇ ve mehˆ hk'aˇ oˬ lehˬ a nyi give up g'a te ce mehˍ. A nyi hk'a k'oˆ mehˆ maˇ g'a yehˇ a. Hkriꞈ yaˇ ve mehˆ hk'aˇ give up g'a te a, G'uiˬsha g'a a ve sheˍ yaˇ oˬ. Hpehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ, awˬ lawn ma teˇ maˬ dawˇ ngawˬ g'a lehˬ, Hkriꞈ yaˇ ve mehˆ hk'aˇ oˬ lehˬ miˬ hk'aˇ k'oˆ mehˍ taˍ yehˇ G'uiˬsha yehˇ G'uiˬsha awˬ pon lehˬ, sawˉ e leh ngawˬ peˬ. Nawˬ ve mehˆ hk'aˇ chi sawˉ e leh ngawˬ peˬ. Calvary lehˬ, gawˇ raˬ gawˇ taˆ lehˬ, laꞈ kaˍ haꞈ ngawˬ peˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ aꞈ ngawˬ peˬ lehˬ, miˬ hk'aˇ k'oˆ mehˍ a taˇ ngawˬ ce lehˬ, sawˉ e leh ngawˬ peˬ leh, yaˇ k'awꞈ yaˇ sheˍ chaw unsaved te ce lehˬ, bon yehˬ lo k'awꞈ maˇ gaˇ e chaw teˇ hpaˍ yaˇ k'awꞈ yaˇ sheˍ a, a nyi mehˆ hk'aˇ chi ngawˬ leh g'a chiˇ ngawˬ leh a nyi g'a ga ve le sheˍ k'oˆ e. Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi a k'oˆ a ce, a caˇ leh chi miˬ hk'aw ka hk'a laˬ ce, mehˬ jaˇ ve oˬ, mehˬ jaˇ ve k'oˆ ce, teˇ g'aˇ liˇ k'ai leh yiˇ hpaˇ maˇ cawˬ lawˬ k'oˆ ce. Lehˬ, yiˇ hpaˇ maˇ cawˬ lawˬ. Nawˬ leh ngaˬ mehˆ hk'aˇ ngawˬ leh k'ai leh a caˇ ve yiˇ cawˬ ve k'oˆ gaˇ ce a. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ leh, yaˇ k'awꞈ yaˇ sheˍ chaw maˇ jaˇ ve miˬguiˬ chi htaˇ lo lehˬ, 8.1 billion cawˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yuˬ ce hk'oˆ taw ca cawˬ naˍ leh liˇ maˇ shiˍ lehˬ, hk'oˆ taw maˇ maˇ yuˬ ce ca cawˬ naˍ, hk'e maˇ hk'oˆ te nyi ve, G'uiˬsha yawˇ reveal te a lawˬ. G'uiˬsha leh nawˬ ngaˬ haꞈ hpeˇ maˍ lawˬ mehˍ. G'uiˬsha geh hk'oˆ taw gaˇ sheˍ, hk'oˆ taw maˇ gaˇ sheˍ awˬ hk'aw awˬ yanˇ chi ve ngeh jaˇ ve, teˇ nyi ve G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ haꞈ maˍ tuˬ yaˇ oˬ lehˬ, laꞈ ka ngawˬ, kaˍ vaꞈ ve ngawˬ, mvuhˇ naw ma ngawˬ leh chaw yaˇ k'awꞈ kaꞈ sheˍ chaw teˇ hpaˍ a nyi ngawˬ k'oˆ sheˍ law. To keep up your eyes will study the Bible ce. A nyi ve mehˆ hkanˇ nyi chi ve nawˬ pon leh maˇ g'a yehˇ-oˬ mehˍ. Mehˆ hkanˇ nyi chi ve G'uiˬsha pehˬ laˬ sheˍ, awˬ hkiˇ nyi teˇ maˇ cawˬ yaˇ-oˬ. A yiˆ yiˍ jaˇ sheˍ lehˬ, daꞈ jaˇ sheˍ lehˬ, G'uiˬsha pehˬ laˬ sheˍ-oˬ. Mehˆ hkanˇ chi ve mehˆ hkanˇ yehˇ leh a nyi liꞈ hpu htaꞈ g'a-oˬ law ce. Chaw yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngawˬ shaˍ lehˬ, Open my eye to see the wonderful truth in your law ce. Mehˆ hkanˇ chi hpaw leh, G'uiˬsha ve กฎหมาย G'uiˬsha pehˬ laˬ sheˍ a ngawˬ k'oˆ sheˍ. Laˇ oˍ ve nawˬ ve awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ anˇ tuˬ iˍ ce, hteˇ ce cawˬ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ, ngaˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ a ceh mawˬ laˇ-oˬ. G'uiˬsha g'a lawˬ hk'aw le. G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw cawˬ sheˍ hteˇ liˇ cawˇ liˇ maˇ jaˇ-oˬ mehˍ, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Nawˬ liꞈ hpu htaꞈ maˇ ngawˬ leh mehˆ hkanˇ maˇ yehˇ leh liꞈ hpu maˇ ngawˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ lawn maˇ shiˍ haw. Nawˬ shu maˍ sheˍ leh ve, shiˍ-oˬ shiˍ sheˍ haˉ ve, nawˬ maˇ ngawˬ sheˍ pa taw leh nawˬ leˇ ve shaw. You forgot when you got home. Lehˬ, teˇ pawˆ pawˆ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ bon yehˬ vaiˍ leh pawˆ ve, yaꞈ shawˉ saˍ laˍ htoꞈ ma paˇ le k'oˆ ve, yawˇ kaˇ awˬ kaˇ yehˬ hk'e maˇ hkawˇ nyi ma miˬ ehˍ shiˍ tiˉ cawˬ yeˬ leh. Chi pa taw leh, shu maˍ sheˍ leh maˇ heˆ, nawˬ hk'a k'oˆ mehˍ liꞈ hpu g'awˬ leh, liꞈ hpu henˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ lawn, mvuhˇ miˬ awˬ lawn liꞈ hpu hk'aw lo bon laꞈ sheˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ g'a mawˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu g'awˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ mehˍ. Shaˍ g'awˬ ve, shaˍ G'uiˬsha kawˆ sheˍ mehˍ. Shaˍ g'awˬ ve, shaˍ ve knowledgeable g'a sheˍ lehˬ, liꞈ hpu ve tawˇ hkawˇ sheˍ pa taw leh, liꞈ leh G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ hkawˇ g'a sheˍ, liꞈ leh G'uiˬsha kawˆ sheˍ, liꞈ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo jeˇ k'oˆ tuˬ teˇ g'aˇ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ lehˬ, liꞈ leh ve venˇbaˆ dawˇ hkawˇ sheˍ awˬ hk'aw ha, venˇbaˆ dawˇ hkawˇ tuˬ ha yawˇ hkeh leh dawˇ mawˬ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'oˆ leh lehˬ. Chi pa taw leh, liꞈ hpu k'oˆ sheˍ g'awˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ pehˉ daꞈ mehˆ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ bon laꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Liꞈ hpu hkawˇ chi hkawˇ k'oˆ cawˬ ve chi ve awˬ hk'aw lo, a yiˆ iˍ jaˇ sheˍ g'awˬ leh, hkaoˍ ca leh na g'a leh G'uiˬsha geh k'oˆ tuˬ G'uiˬsha yawˇ liꞈ tawˆ leh piˇ laꞈ sheˍ hkawˇ chi hkawˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo, awˬ nuˇ le cawˬ bon sheˍ awˬ ceuˬ maˇ keˬ yeˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, shaw boˆ kiˇ ve, ca poˆ maˍ g'a awˬ ceuˬ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, hk'e k'o a yiˆ iˍ jaˇ sheˍ hkawˇ chi hkawˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo g'awˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ mehˍ. Nawˬ leh ngaˬ nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ sheˍ, nawˬ leh ngaˬ venˇbaˆ dawˇ hpawˇ g'a sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Nawˬ leh ngaˬ a kaˉ tuˬ sheˍ, haꞈ dawˇ cheˆ g'a sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ. Chi pa taw leh, Chiˇ mvuh sheˍ 119 leh 10 maˇ k'oˆ sheˍ, Open my eye, that I may behold wonderful things out of your law k'oˆ sheˍ. Chi pa taw liꞈ hpu g'awˬ ve teˇ maˬ a nyi awˬ g'aˇ hk'e ne yuˬ cawˇ yaw mehˆ hkanˇ haꞈ yehˇ leh, liꞈ hpu hk'e ne g'awˬ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ. Chaw teˇ g'aˇ hpaˇ k'oˆ sheˍ, New Year resolution cawˬ sheˍ lehˬ, New Year gaˇ ve, New Year ve resolution cawˬ sheˍ mehˍ. Hk'oˆ piˍ htaˇ awˬ ceuˬ leh leh awˬ suhˍ teˇ g'aˇ le, awˬ ceuˬ ve maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ a chi pa leh daꞈ sheˍ, awˬ suhˍ k'awꞈ tawˆ leh teˇ g'aˇ tuˬ New Year resolution k'oˆ ve cawˬ yaˇ every year ve lehˬ. Chi pa taw leh, teˇ hkawˇ piˇ laˬ ve teˇ hkawˇ gaˇ ve, daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ k'awꞈ teˇ g'aˇ sheˍ awˬ ceuˬ k'awꞈ tawˆ sheˍ mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ k'oˆ sheˍ, New Year resolution ngaˬ maˇ te ve, liꞈ hpu shaˉ g'awˬ ve, shaˉ ngaˬ haꞈ k'awꞈ diˇ sheˍ awˬ ceuˬ, liꞈ hpu shaˉ g'awˬ ve, shaˉ ngaˬ maˇ daꞈ sheˍ k'awꞈ hpeˇ maˍ sheˍ law. Ngaˬ New Year resolution ngaˬ maˇ te ve, liꞈ hpu maˇ g'awˬ k'oˆ ve mehˍ. Hpiˇ ve sheˍ lehˬ, hpiˇ ve sheˍ. Yawˇ a htoꞈ g'awˬ le, yawˇ k'oˆ sheˍ, awˬ chi hk'oˆ te te caˇ ve mehˆ sheˍ, hk'oˆ te te caˇ ve daꞈ sheˍ, hk'oˆ te te caˇ ve awˬ to ha gaˬ sheˍ, awˬ ceuˬ leh ngaˬ g'awˬ, liꞈ hpu haꞈ ngaˬ maˇ g'awˬ k'oˆ leh dawˇ sheˍ. G'uiˬsha k'oˆ sheˍ nawˬ, liꞈ hpu awˬ nawˬ ve spiritual hpawˇ nawˬ ha gaˬ g'a sheˍ awˬ g'awˬ ve teˇ yanˇ htaˇ co ha hpawˇ caˇ tuˬ mehˆ mehˆ caˍ sheˍ, pehˇ yehˬ hk'a shuˍ lehˬ, awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ yehˬ nawˬ a caˍ yehˬ liꞈ hpu g'awˬ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, health issue hpawˇ chehˇ sha miˇ sha hpawˇ awˬ bon k'oˆ ca g'awˬ ve, nawˬ health hpawˇ chehˇ sha tuˬ awˬ bon awˬ ve gaˬ g'a sheˍ yaˇ leh, chi pa taw leh liꞈ hpu liˇ g'awˬ leh awˬ bon k'oˆ ca leh, health hpawˇ lehˬ, health issue hpawˇ, daꞈ hpawˇ lehˬ, a nyi g'a te sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ lehˬ. Chaw teˇ g'aˇ hpaˇ k'oˆ sheˍ, nawˬ nehˆ mawˇ yehˬ lo maˇ yiˇ gaˇ ve lehˬ, nawˬ nehˆ mawˇ yehˬ lo maˇ yiˇ gaˇ ve teˇ maˇ exercise te ceˇ lehˬ, teˇ maˇ exercise te ceˇ. Nyiˇ maˇ awˬ caˇ e teˇ yanˇ htaˇ k'awehˇ k'awehˇ behˇ ceˇ. Stop mehˆ sheˍ kanˉ taˇ te ve ceˇ hk'e ma, choose slowly k'oˆ yaˇ. Sheh lehˇ awˬ zuhˇ miˬ hkeh nehˉ kaꞈ k'oˆ sheˍ lehˬ, Oˇ lehˬ g'awˬ hk'aˬ htaˇ liˇ smile te k'oˆ sheˍ. Ngaˇ maˇ g'awˬ ve hk'aˬ htaˇ liˇ ha lehˬ chehˇ k'oˆ yoˬ, ceˇ cawˬ yoˬ. Chi pa taw leh, uˉ hkeh cawˬ liˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ maˍ sheˍ ce yaˇ oˬ teˇ pawˆ pawˆ a nyi, g'awˬ leh henˇ yuˬ ce, g'awˬ leh awˬ hk'aˇ shawˍ g'a yuˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ. Liꞈ hpu leh k'oˆ ve g'awˬ nawˬ ve awˬ to ve awˬ g'euˆ hpehꞈ sheˍ, liꞈ hpu g'awˬ ve teˇ yanˇ htaˇ mehˆ hk'a cuˇ leh liꞈ hpu g'awˬ ve lehˬ. Chi hk'e te pa taw leh, daꞈ kehˬ sheˍ awˬ ha hpu ve g'awˬ lehˬ, co ha hpawˇ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ yaˇ oˬ lehˬ. Liꞈ hpu chi pa taw leh a nyi awˬ ceuˬ nyi chi ve teˇ g'aˇ to awˬ pon a nyi mehˆ hk'aˆ yehˇ leh g'a g'awˬ sheˍ yaˇ oˬ liꞈ hpu lehˬ. God gave you the right branch chi lehˬ, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ pehꞈ sheˍ, mehˆ hk'aˆ pehꞈ sheˍ mehˍ. Yawˇ mehˆ hk'aˆ nawˬ haꞈ te kehˬ laˬ sheˍ, shehˉ shiˍ nehˉ te leh pehˉ ngawˬ mehˉ sheˍ nawˬ haꞈ te kehˬ laˬ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ. Liꞈ hpu g'awˬ tuˬ awˬ pon lehˬ, G'uiˬsha ca daꞈ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ hk'oˆ te leh miˬguiˬ chi htaˇ awˬ laˇ sheˍ awˬ lawn nawˬ shiˍ tuˬ awˬ pon, mehˆ hk'aˆ pehꞈ laˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, teˇ nyi nawˬ hk'aˬ g'a k'ai tuˬ awˬ pon, teˇ nyi nawˬ hk'aˬ lo ve g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, liꞈ hpu pehꞈ ve nawˬ g'awˬ leh a shaꞈ teꞈ cawˇ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ. Chi pa taw leh a shu leh maˇ k'oˆ, liꞈ hpu hk'e nehˬ g'awˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ve, co ha hpawˇ growing lehˬ, spiritual growing fast lehˬ, co ha hpawˇ iˍ laˇ mvuh laˇ sheˍ vaiˇ sheˍ mehˍ liꞈ hpu g'awˬ ve lehˬ. Taˇ bawˆ ve g'awˬ lehˬ, liꞈ hpu hk'e nehˬ g'awˬ, liꞈ hpu g'awˬ tuˬ g'awˬ G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ mehˆ hk'aˆ pehꞈ laˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ. Teˇ chaw miˇ laˬ leh, teˇ chaw leh maˇ te chehˇ taˇ te nawˬ free time nawˬ ve daꞈ ve liꞈ hpu yuˬ leh g'awˬ lehˬ, miˇ chehˇ htaˇ liꞈ hpu g'awˬ lehˬ, teˇ chaw leh maˇ te teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, oˇ hk'e te ngaˇ beˬ chehˇ htaˇ liˇ nawˬ cell phone yuˬ teˇ sheˍ lehˬ, cell phone k'awꞈ liꞈ hpu cawˇ bawˬ haw, shu bon maˍ laˬ cawˇ bawˬ haw, liꞈ hpu awˬ lawn cawˇ bawˬ haw, pehˉ daꞈ mehˉ teˇ sheˍ leh g'awˬ leh, a yeˇ iˍ sheˍ awˬ ceuˬ hk'e nehˉ teˇ laˬ sheˍ awˬ lehˬ, ngaˇ beˬ htaˇ a hk'aˬ liˇ k'oˆ hk'e yawˇ ngaˇ beˬ ve liꞈ hpu g'awˬ chehˇ laˬ ve, ngaˇ beˬ leh cell phone g'awˬ chehˇ ve awˬ nuˇ maˇ g'awˬ ceh yawˇ liˇ liꞈ hpu leh g'awˬ yehˇ sheˍ mehˍ. Hk'e choˬ ca miˇ liˇ teˇ pawˆ pawˆ ve liꞈ hpu g'awˬ sheˍ lehˬ, hk'e te yehˇ cell phone k'awꞈ cawˇ bawˬ oˇ ceuˬ leh wonderful thing cawˇ sheˍ ve, cell phone hk'e leh cell phone chi ve maˇ daꞈ tuˬ liˇ teˇ g'aˇ sheˍ mehˍ, daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ liˇ nawˬ leh ngaˬ teˇ g'aˇ sheˍ mehˍ. Hk'e maˇ hkawˇ liꞈ hpu g'awˬ sheˍ teˇ maˇ lehˬ, a yeˇ jaˇ sheˍ awˬ hk'e taˇ chehˇ chehˇ k'oˆ gaˇ sheˍ laˇ lehˬ, nyi ma teˇ maˇ awˬ hk'aw lo to give you your eyes will look to Jesus ce, mehˆ hk'aˆ nyi chi g'awˬ G'uiˬsha haꞈ ngawˬ tuˬ pehꞈ laˬ sheˍ. Heˍbrehˇ 12 leh 2 maˇ awˬ hk'aw lo cawˇ laˬ sheˍ law lehˬ, Heˍbrehˇ 12 leh 2 maˇ k'oˆ ce, we do this by keeping our eyes on Jesus, on our faithful depend from start to finish. He was willing to die a shameful death on the cross because our joy, he knew would be his offer afterward. Now he sit in the right place of the highest honor beside God and throne in heaven. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ a nyi mehˆ hk'aˆ chi yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'e nehˬ ngawˬ laˬ sheˍ lehˬ, mehˆ hk'aˆ chi pehꞈ laˬ sheˍ. Nawˬ ca ngawˬ kiˇ chi mehˆ mehˍ hk'e, chehˇ maˇ taˇ leh ngawˬ piˇ ve awˬ hk'aˬ htaˇ leh mehˆ consistently lehˬ, consistently Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a ngawˬ laˬ sheˍ awˬ mehˆ hk'aˆ chi ve lehˬ, G'uiˬsha pehꞈ laˬ sheˍ. Mehˆ hk'aˆ nyi chi ve G'uiˬsha pehꞈ laˬ sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ htaˇ liˇ ngawˬ laˬ sheˍ, maˇ ngawˬ leh maˇ hpehꞈ ve ce lehˬ, ngawˬ baˆ daꞈ e taˇ te ce. Hk'aˬ htaˇ liˇ mvuhˇ k'aw liˇ mvuhˇ hk'aˇ liˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi g'a ngawˬ laˬ sheˍ yaˇ oˬ. Kaˍvaˍriˆ g'a ngawˬ sheˍ yaˇ oˬ, mvuhˇ naw ma g'a ngawˬ sheˍ yaˇ oˬ, a new Jerusalem a nyi g'a ngawˬ sheˍ yaˇ oˬ, a new garden lehˬ, teˇ nyi ve Eˍdenˍ hko awˬ suhˍ laˬ tuˬ awˬ pon a nyi g'a dawˇ ngawˬ chehˇ leh, meditate te chehˇ leh a nyi g'a ngawˬ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, to give your eyes will look for the lost lehˬ, yaꞈ k'aw yaꞈ sheˍ sheˍ ka sheˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ a nyi g'a ngawˬ sheˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ oˬ, mehˆ hk'aˆ chi awˬ lehˬ lehˬ. Chi pa taw, chaw ve Yoˇhanˬ lehˬ, 4 leh 35 maˇ k'oˆ ce, our eye will look the lost sheep ce lehˬ, kehˉ nehˬ mehˍ sheˍ teˇ hpaˍ a nyi g'a ngawˬ sheˍ yaˇ oˬ ce lehˬ, teˇ nyi le le kehˉ nehˬ mehˍ sheˍ mehˍ. G'uiˬsha geh maˇ k'oˆ leh, miˬ hk'aˇ k'oˆ mehˍ tawˇ miˇ tawˇ kaꞈ vaiˇ sheˍ sheˍ a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, chi pa taw leh mehˆ hk'aˆ cuˇ leh yaꞈ k'aw yaꞈ sheˍ chaw teˇ hpaˍ a nyi g'a g'aˇ yuˬ sheˍ g'a hpehꞈ yaˇ oˬ lehˬ, a shu le chaw ve yaꞈ sheˍ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ g'a yuˬ sheˍ hpaˇ lehˬ, a nyi teˇ g'aˇ le le mehˍ, g'a maˍ miˇ mehˍ bon hkawˇ mehˆ hk'aˆ cuˇ leh lehˬ, ceˇ caˬ saˍ laꞈ leh laˬ maˇ heˆ awˬ, teˇ g'aˇ le le g'a ve g'a maˍ miˇ g'a sheˍ ve leh bon yehˬ hk'aw lo k'awꞈ tuˬ awˬ pon a nyi awˬ g'aˇ g'a piˇ sheˍ mehˍ. It's not only the preacher leh, it's not only the pastor. Everybody, ve a loꞈ e lo bon teꞈ htaˇ, ve meh ceˇ haꞈ hk'aw k'ai liˇ ngawˇ bon ve bon e ceˇ yehˇ maˇ yehˇ, yiˇ la maˇ yehˇ hk'oˆ te maˇ laˇ ceˇ le, a naˆ laˇ htawˇ mehˍ chi teˇ shiˉ ve lehˬ, nawˬ loˍ ceˇ chaw lehˬ, kaꞈ k'awꞈ chehˇ awˬ yanˇ ve maw mawˬ lehˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ yaˇ sheˍ maw mawˬ laˬ htaˇ laˬ htaˇ k'oˆ ve, teˇ pawˆ pawˆ ve ngaˬ k'oˆ sheˍ maˇ na, nawˬ k'oˆ ma teˇ g'aˇ g'aˇ ca k'oˆ ve yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo paˍ leh g'aw la sheˍ liˇ hpehꞈ ve sheˍ mehˍ lehˬ, pa taw ve hk'aw k'ai liˇ a nu ve mehˆ hk'aˇ ceh cuˇ leh yaꞈ k'awꞈ yaꞈ sheˍ teˇ hpaˍ maˍ ve k'oˆ sheˍ lawˬ. Lehˬ mehˆ hk'aˇ ceh a yiˇ jaˇ mehˍ. Nyi ma teˇ maˇ k'oˆ ceˇ, Christian year should be to give up ceˇ lehˬ, a nu ve naˍ k'o chi ve liˇ a nu ve G'uiˬsha hpehꞈ la sheˍ awˬ hkiˬ teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ mehˍ, a viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha awˬ pon a nyi g'a yehˇ sheˍ yaˇ-oˬ ceˇ lehˬ, and use for God to pay attention what God has to say lehˬ, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ haꞈ a htoꞈ k'oˆ a sheˍ ceˇ, naˍ k'o chi ve cuˇ leh a nyi G'uiˬsha hkawˇ a na yaˇ-oˬ. Teˇ nyi le G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ maˍ chehˇ-oˬ mehˍ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, YouTube awˬ hk'aw lo, a pa a yi maˍ sheˍ lehˬ, yonˍ sheˍ chaw nawˬ a maˍ sheˍ, chi ve haꞈ a nyi be careful te leh, listen te leh, haꞈ yuˬ cawˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, naˍ k'o chi ve G'uiˬsha nawˬ haꞈ hk'e naˍ k'o ca hpehꞈ la sheˍ mehˍ, G'uiˬsha yawˇ tawˇ hkawˇ a na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ awˬ pon yawˇ leh ngaˬ haꞈ a nyi haꞈ maˍ laˇ sheˍ lawˬ lehˬ, to give up your ears are deaf gossip lehˬ, naˍ k'o chi ve lehˬ, gossip nyi awˬ ceuˬ a nyi awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ awˬ ceuˬ mehˍ, suhˍ yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo 1 Tiˆmoˉseˍ awˬ leh te leh suhˍ ma k'oˆ ceˇ, do not waste time arguing over godless idea and old wives' tales. Spend your time and energy training yourself for spiritual fitness k'oˆ ceˇ. Chaw Laˇ huˍ ve awˬ hk'aw k'oˆ ve lehˬ, a piˇ kuˇ teˇ hpaˍ kaoˍ maˍ piˇ puiˉ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yan ve kaˇ la teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ naꞈ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ la tuˬ te nawˬ awˬ to hk'a dehꞈ te jaw ce lehˬ, naˍ k'o nyi chi ve a nyi cawˇ laˬ chi chi ve a piˇ kuˇ teˇ hpaˍ kanˇ hpuiˉ kanˇ la ca maˍ sheˍ, teˇ pawˆ pawˆ ve G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ sheˍ le, i hehˉ maˍ ve sheˍ mehˍ. Oˇ G'uiˬsha k'oˆ nyi hk'e ce a miˇ htaˇ ve na hti maˍ hti awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ maˇ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ cuˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ a maˍ sheˍ, a viˉ a naˉ maˍ sheˍ awˬ ceuˬ a piˇ kuˇ teˇ hpaˍ maˍ hkeh jaˇ awˬ ceuˬ, mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ haꞈ a nyi a yiˇ taˇ yuˬ taˇ na hti mehˍ, teˇ pawˆ pawˆ ve G'uiˬsha maˇ ca daꞈ lehˬ, maˇ ca daꞈ lehˬ, G'uiˬsha a nyi chaw suh hpehꞈ ve pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw piˇ ve pa taw leh, teˇ pawˆ pawˆ ve kanˇ hpuiˉ kaˇ la awˬ ceuˬ a miˇ htaˇ ve teˇ hpaˍ a nyi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo yuˬ kehˬ teˇ yanˇ htaˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ mehˍ. G'uiˬsha yaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ yaˇ-oˬ lehˬ, chaw liˇ hpu k'o k'oˆ a sheˍ le, a piˇ kuˇ teˇ hpaˍ kanˇ hpuiˉ kaˇ la ca maˍ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ a nyi taˇ na k'oˆ sheˍ, liˇ hpu awˬ hk'aw lo a nyi maˍ laˇ sheˍ lawˬ lehˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ awˬ leh suhˍ ma awˬ hk'aw lo lehˬ, naˍ k'o chi ve lehˬ, a viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi gossiping te tuˬ awˬ ceuˬ maˇ heˆ ce mehˍ. Cawˇ maˇ cawˇ sheˍ na leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hpaˍ laˇ sheˍ naˍ k'o chi ve lehˬ, naˍ k'o chi kaˇ teˇ yanˇ teˇ pawˆ pawˆ ve teˇ ceuˬ kaˇ sheˍ leh oˇ tawˇ sheˍ teˇ ceuˬ uˉ ve sheˍ mehˍ lehˬ, teˇ g'aˇ cawˇ leh hehˉ leh k'oˆ ve, a heh ka chu hpehˇ leh k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpehꞈ k'oˆ ve lehˬ, teˇ pawˆ ve teˇ pawˆ pawˆ shu ve hteˇ leh k'oˆ ve, mehˆ hkawˇ chu hpehˇ ve awˬ lawn ve naˍ k'o chi ve hk'e hpaˍ mehˆ ce naˍ k'o chi ve awˬ na leh cawˇ sheˍ maˇ cawˇ sheˍ a hk'e ne feˍ daꞈ leh yehˇ tuˬ awˬ pon naˍ k'o hpehꞈ la ce lehˬ, gossiping te ce kaˇ leh oˇ chi hpaˇ awˬ chi hkeh jiˇ ve, oˇ hpaˇ awˬ hkeh jiˇ ve leh, naˍ k'o chi kaˇ la ca kaˇ k'oˆ ca ve ca hk'aiˉ ce awˬ ceuˬ, oˇ ve hk'e htaꞈ G'uiˬsha a nyi haꞈ hpehꞈ la mehˍ awˬ ceuˬ naˍ k'o chi ve lehˬ, daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ kaˇ leh kaˇ ve chaw yuˬ kehˬ naˍ k'o chi ve le, teˇ hpawˇ kaˇ ve teˇ hpawˇ taˍ tawˇ iˉ k'oˆ yaw, naˍ k'o chi ve information teˇ hpawˇ kaˇ ve teˇ hpawˇ taˍ laˬ sheˍ mehˍ. Teˇ hpawˇ kaˇ ve teˇ hpawˇ kaꞈ teˇ hpawˇ kaˇ piˇ ve, oˇ tawˇ iˉ tuˬ awˬ pon teˇ hpawˇ taˍ laˬ sheˍ ce lehˬ, taˍ tawˇ iˉ chi daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ lehˬ, hk'e maˇ hk'oˆ maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ kaˇ ve taˇ yuˬ kehˬ laˬ, teˇ hpawˇ kaˇ ve teˇ hpawˇ tawˇ hk'e ve lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ la sheˍ awˬ daꞈ sheˍ awˬ pon naˍ k'o chi ve yehˇ tuˬ a nyi haꞈ hpehꞈ la sheˍ ce lehˬ, hk'e pa taw a nyi naˍ k'o chi a shaꞈ teꞈ taˍ leh a nyi hk'e ne yehˇ cawˇ yaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ lehˬ, to give up your ear to open Jesus' word ce lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kuˇ tuˬ hpehꞈ la sheˍ awˬ ce lehˬ, open your ear to the good news. Do not let to be deaf ears. Ve naˍ k'o ve baˬ sheˍ taˇ hpehꞈ ve ce lehˬ, tawˇ hkawˇ daꞈ e teˇ yanˇ htaˇ yuˬ leh daꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ Oˇ ve taˍ kawꞈ yehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ce leh, Open both ears when you hear the good news, do not let it out ce leh, daꞈ ve tawˇ hkawˇ g'a te htaˇ nyi hpawˇ hpawˇ yehˇ leh hkeh nehˉ kiˇ laˬ ce taˍ tawˆ e ve ce. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ lehˬ a nyi g'a shiˍ shiˍ yaˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ tuˬ awˬ pon a meh a nyi haꞈ yuˬ-e g'awˇ a meh ve awˬ yanˇ chi ve g'awˇ salvation lehˬ htaiˍ hkawˇ sheˍ awˬ yanˇ hpehꞈ ce meh. Awˬ yanˇ nyi chi ve htaiˍ hkawˇ sheˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Do not hesitate to obey God's words. Lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ yuˬ leh nyi ma hk'oˆ hk'e ve a tuˬ awˬ pon, naˍ k'o kaˇ leh haꞈ yuˬ tuˬ pon awˬ yanˇ taˇ juˬ chehˇ ce. Tomorrow might be late lehˬ, mvuhˇ htehˇ ve awˬ nawˬ leh maˇ shiˍ meh. A moˍ teꞈ htawˇ ve awˬ nawˬ leh maˇ shiˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yuˬ laˬ leh a naˆ yehˇ htaˇ-oˬ k'oˆ ce meh. Yehˇ pa taw leh, naˍ k'o chi ve awˬ hkiˇ nehˬ teˇ maˇ G'uiˬsha hpaˍ laˬ ce le daꞈ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Aˍbraˍhanˍ yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hkawˇ na yaˇ-oˬ. Moˉseˍ yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hkawˇ na yaˇ-oˬ leh, hk'e ve Noˉaꞈ yawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hkawˇ na sheˍ meh. A meh nawˬ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaˇ ve mawˬ jaˇ ve meh. Na yuˬ chehˇ laˇ maˇ na yuˬ chehˇ laˇ, it's up to you meh. Nawˬ a meh maˇ haꞈ yuˬ ve, maybe too late lehˬ to have salvation lehˬ, Yeˍsuˆ hk'aˬ htaˇ k'awꞈ yaˇ tuˬ maˇ shiˍ. A meh be ready leh k'oˆ ve ngaˬ hk'aˬ htaˇ le lehˬ, yaˇ miˇ ha ngaˇ g'aˇ shuˍ ve ngaˇ g'aˇ taˇ shuˍ ve lehˬ, ngaˇ g'aˇ maˇ le lo sheˍ, not ready. But ngaˇ g'aˇ ve ready hpehꞈ pa taw, hkeh caˇ sheˍ awˬ hk'aw lo g'a geh ce leh, a meh a nyi awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw hk'aˬ ve teˇ moˍ a shuˍ chehˇ le lehˬ, yaˇ miˇ ha daꞈ ce ngaˇ g'aˇ shuˍ chehˇ laˇ meh leh a yiˇ maˇ yuˬ sheˍ, ignore God's word lehˬ, G'uiˬsha ve a yiˇ tawˇ hkawˇ maˇ yuˬ sheˍ hpehꞈ chehˇ laˇ a nyi shaˍ tiꞈ taˍ cawˇ ce yaˇ-oˬ leh, k'oˆ gaˇ ce yaˇ leh, shehˍ leh teˇ maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ, Christian tongue should be to give up ce meh. Ha liˇ nyi chi ve le a meh teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha haꞈ aꞈ ve shiˍ teˇ ceuˬ a nyi g'a cawˬ law ce lehˬ, chaw Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo a nyi ngawˬ ce teˇ yanˇ htaˇ, shehˍ leh awˬ hk'aw lo lehˬ, Laˇ huˍ ve k'oˆ laˇ sheˍ, chaw teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ yawˇ hk'a dehꞈ te ve tehꞈ dawˇ htawˇ, yawˇ ve ha liˇ htaꞈ maˇ g'aˇ ve k'o, yawˇ awˬ to htaꞈ heˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ hkeh le hpehꞈ ve yoˬ. Ha liˇ nyi chi ve a nyi g'a g'aˇ law ce lehˬ, Yaˍkoˆ, James 1:26 k'oˆ ce, If you claim to be a religion, but don't control your tongue, you are just fooling yourself, and your religion is worthless. A nyi bon yaˇ leh k'oˆ chehˇ le, ha liˇ a shaˍ tiꞈ taˍ leh shaˍ tiꞈ maˇ taˍ te chehˇ ve nawˬ bon yaˇ hpehꞈ chehˇ-oˬ, G'uiˬsha ponˬ kanˉ te chehˇ-oˬ k'oˆ le, ha liˇ a nawˬ control te maˇ ve, a nyi G'uiˬsha ponˬ kanˉ te sheˍ, bon yaˇ hpehꞈ sheˍ, hkeh hpehꞈ ce, hkeh te baˇ daꞈ e ce lehˬ, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ yaˇ. Lehˬ ha liˇ chi teˇ maˇ le awˬ nehˬ te, hk'e le hk'e te a yiˇ jaˇ meh. Ha liˇ chehˇ k'o ciˇ ve dawˇ tawˆ maˇ g'a meh. Chi pa taw leh, ha liˇ chi ve a nyi control te g'a ve k'oˆ ce. Control te g'a ve ce. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ na teˇ g'aˇ awˬ la g'a tuˬ ve yawˇ ve awˬ cehˬ k'oˆ ce. Awˬ chiˇ meh jaˇ ce te ve k'oˆ ce. Ngaˬ caˇ k'oˆ ce awˬ chiˇ meh jaˇ ce meh. Hk'e te leh, awˬ ceuˬ vaˬ ve ha liˇ te chiˇ ve leh yawˇ htaꞈ piˇ law ce. Ha liˇ ve te chiˇ leh awˬ na piˇ ce meh. Jawˇmawˇ meh jaˇ ce chi ve yaˇ. Ha liˇ chi a yehˇ leh nawˬ mvuhˇ miˬ iˍ mvuh tuˬ teˇ g'aˇ ce meh. Ha liˇ chi a yehˇ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ teˇ g'aˇ ce meh. Ha liˇ chi a yehˇ leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chiˇ mvuh tuˬ teˇ g'aˇ ce meh. Ha liˇ chi a yehˇ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ hk'a pehˍ teˇ g'aˇ ce meh. Ha liˇ chi meh, meh jaˇ ce awˬ chiˇ k'oˆ ce leh, jawˇmawˇ leh ha leh jaˇ yaw jaˇ ce. Teˇ pawˆ yawˇ ve awˬ ceuˬ ha, awˬ chiˇ maˇ meh jaˇ ce hk'e te chiˇ ve k'oˆ ce leh, teˇ meh teˇ pawˆ ha liˇ te chiˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, hk'e te yawˇ k'oˆ ce, a htoꞈ te leh meh jaˇ ce k'oˆ le, ha liˇ te ve maˇ meh jaˇ k'o ha liˇ te ve meh, oˬ maˇ meh ce ha liˇ chi ve ce, ha liˇ chi awˬ lehˬ shu a hk'e ve ce, shu a na tuˬ te ve ce, ha liˇ a pa taw lehˬ mvuhˇ miˬ yaˇ daꞈ ce, bawˇ daꞈ yaˇ daꞈ ce, shu la kuˇ yawˇ tuˬ te ce, awˬ moˍ hpaˇ daꞈ tuˬ le, ha liˇ nyi chi ve yaˇ oˬ. Lehˬ, jawˇmawˇ liˇ shiˍ ce lehˬ, awˬ lawn oˇ ve awˬ ceuˬ maˍ nehˉ hk'e k'oˆ te taˍ leh, ngaˬ k'oˆ gaˇ ce mawˬ, ha liˇ nyi chi ve g'awˬ, daꞈ chi liˇ te g'a leh maˇ daꞈ chi liˇ te g'a ce leh, daꞈ chi te g'a tuˬ hpawˇ control te leh, maˇ daꞈ chi maˇ g'a te tuˬ hpawˇ le a nyi control te g'a ce yaˇ oˬ leh, G'uiˬsha chiˇ mvuh tuˬ le ha liˇ chi te g'a ce yaˇ oˬ. G'uiˬsha hkinˇ ce le ha liˇ chi ve meh kanˇ paˆ cawˇ ce, powerful ha liˇ tongue ce lehˬ, Chi pa taw leh ha liˆ nyi chi ve a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le control te g'a ve k'oˆ ce law. Lehˬ chi pa taw ha liˆ-oˬ lehˬ, control te maˇ ve a nyi bon yaˇ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo is worthless k'oˆ ce ve, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ce, tawˇ hkawˇ teˇ maˇ Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ ce law lehˬ. Ha liˆ nyi chi ve a nyi control te ve, Christian tongue should be give up te meh, give up te lehˬ, a nyi control te maˇ g'a ve, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ ceuˬ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ce. You are coming to the church, you serve the Lord, the scripture said nothing ce, nothing, nada k'oˆ ce law lehˬ. Chi pa taw leh, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ce lehˬ. Chi pa taw ha liˆ a liˇ a nyi G'uiˬsha pehˬ a ce awˬ hkiˬ nehˬ chi ve a nyi control g'a te g'a law ce lehˬ. Tiˆmoˉseˍ nyiˇ a te te k'oˆ ce, when you tie your tongue, cannot talk. A nyi ha liˆ haꞈ bvuhˬ ciˇ laˇ ve tawˇ maˇ g'a ce lehˬ. Chi pa taw ha liˆ chi ve a nyi control te g'a ve lehˬ. Vaˇ shiˍ hk'aw leh awˬ nuˇ teˇ maˇ g'awˬ hk'aw liˇ k'oˆ ve shuˍ lo, Christian hands should be to give up ce. Hkriꞈ yaˇ ve laˇ kawˍ liˇ a nyi give up g'a te law ce lehˬ, laˇ kawˍ meh. Cho Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngawˬ e te yanˇ htaˇ, k'oˆ k'oˆ le k'oˆ ve, Eˇfeˇsuꞈ 4 te 18 maˇ awˬ hk'aw lo, outline four k'oˆ maˇ ve lehˬ, 4 leh 18 maˇ k'oˆ ve, if you are a thief, stop stealing, begin using your hands for honest work, and then give generously. A nyi laˇ kawˍ chi ve yehˇ leh shu ve miˇ nyi haꞈ ca hkawˇ chehˇ ve stop te ve ce. Taˇ hkawˇ ce lehˬ, taˇ kawˆ hkawˇ ce. Laˇ kawˍ nyi chi ve yehˇ leh nawˬ kanˉ te leh, shu a ha k'aˉ ce awˬ hk'aw lo, ha leh ha k'a tanˇ kuiˬ tanˇ caweh tanˇ g'a tuˬ nawˬ kanˉ ha ceh te k'oˆ yaw leh. Chi pa taw leh, nawˬ laˇ kawˍ chi ve cuˇ leh nawˬ hkawˇ jaw chehˇ ce awˬ ceuˬ ve taˇ kawˆ hkawˇ lo, G'uiˬsha awˬ bon maˇ cawˬ law k'oˆ ve meh. Teˇ g'aˇ g'aˇ miˬ jehˇ ce chi ve yaꞈ shawˍ awˬ hk'aw lo hkawˇ jaw ve cawˬ laˇ. Taˇ kawˆ maˇ chiˇ le, ngaˬ shiˍ chehˇ ve hkawˇ jaw la le. Maˇ hkawˇ jaw ve cawˬ laˇ, chehˇ law lehˬ. Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ce g'awˬ, hkawˇ jaw ve chaw teˇ g'aˇ hkawˇ jaw ve cawˬ ve taˇ kawˆ hkawˇ ce, maˇ kawˆ hkawˇ ve daꞈ ce meh. Lehˬ maˇ kawˆ hkawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve prophet lehˬ, taˍ leh a meh htaˇ kaꞈ gaˬ teˇ pawˆ le shu ve maˇ hkawˇ jaw ve daꞈ ve yaˇ. Hk'e meh hkawˇ jaw le G'uiˬsha nyi pehˬ le ce g'awˬ taˇ kawˆ hkawˇ, maˇ kawˆ hkawˇ ve nawˬ venˇbaˆ k'oˆ ve ce yaˇ. Nawˬ ve laˇ kawˍ chehˇ yehˇ leh G'uiˬsha bon kanˉ te ce awˬ g'aˇ le leh paw cawˬ ve shaw k'oˆ ve lehˬ. Chi pa taw leh a nyi a shaꞈ teˇ chi hk'aw lo laˇ kawˍ chi ve yehˇ leh kanˉ laiˉ ceuˬ te g'a shiˍ yaˇ-oˬ lehˬ. Eˇfeˇsuꞈ 4 te 18 k'oˆ ce, to give up your hand, do not steal k'oˆ ce, awˬ shaˍ chi k'oˆ lehˬ. A nyi laˇ kawˍ yehˇ leh taˇ hkawˇ k'oˆ ve, chi ve lehˬ a nyi ve awˬ hkiˬ lehˬ a chi mehˆ hkanˍ naˍ paw tongue laˇ kawˍ meh G'uiˬsha pehˬ la ce awˬ hkiˬ lehˬ chi ve daꞈ jaˇ sheˍ G'uiˬsha nyi a pehˬ la sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ leh ngaˬ htaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ maˍ laˇ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi g'a cawˬ ce yaˇ lehˬ. Chi pa taw leh, chaw lo ngaˇ maˇ awˬ hk'aw lo jump te kaꞈ shaˍ lehˬ, ngaˇ maˇ awˬ hk'aw lo Christian faith should be to give up ce lehˬ, a nyi ve hkiˬ kuˉ nyi ce ve le, G'uiˬsha htaꞈ g'a a ve law ce meh, a nyi hkiˬ kuˉ ce ve, a nyi hk'a k'oˆ maˇ maˇ yehˇ ce, G'uiˬsha htaꞈ g'a a ve law k'oˆ ce. Eˇfeˇsuꞈ 6 maˇ te leh, 15 maˇ awˬ hk'aw lo, cawˬ laˬ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, g'awˬ g'awˬ shaˍ leh suh hk'aw k'oˆ laˇ yaˇ. Eˇfeˇsuꞈ 5 maˇ awˬ hk'aw lo lehˬ ve, yawˇ chaw k'oˆ laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te hpehꞈ ve lehˬ, te hpehꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ haꞈ pa taw g'uˇ taˍ ve teˇ ceuˬ, hkiˬ nuˉ nuˉ leh uˉ laˬ heh, uˉ laˬ-oˬ ce lehˬ, hkiˬ nuˉ nyi chi ve lehˬ, hkiˬ kuˉ nyi chi ve lehˬ, a nyi te piˇ te hpehꞈ ve lehˬ, hkiˬ kuˉ nyi chi pa taw leh hkiˬ nuˉ nuˉ leh uˉ laˬ chehˇ hk'a shuˍ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te yeˬ hkiˬ te hpehꞈ ve ce lehˬ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon te yeˬ hkiˬ hpehꞈ ve. Suhˍ jawˇ k'oˆ ve, to give the faith with the gospel ce lehˬ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ pon a nyi yehˇ k'oˆ ce. Nawˬ k'ai leh, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ hkiˬ kuˉ a chi g'a yehˇ ce yaˇ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw teˇ kaꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ ve hkiˬ kuˉ ve yaꞈ k'awꞈ toˇ k'ai ce lehˬ, ceˇ k'ai teˇ yanˇ htaˇ ngawˬ shaˍ jaˇ ce. a shu liˇ Hkriꞈ yaˇ ve hkiˬ kuˇ ve yaˇ k'o tuˉ k'ai ve maˇ k'oˆ, ce k'ai sheˍ ve maˇ k'oˆ, g'awˇ sheh jaˇ ce. A piˍ duˇ de a miˬ htaˇ, saˍ laˍ mvuhˇ teˇ htawˇ k'oˆ ve, saˍ laˍ mvuhˇ teˇ htawˇ nawˬ ve hkiˬ kuˇ ve daꞈ jaˇ law ce g'awˇ sheh jaˇ ce leh, yawˇ Jubilee teˇ htaˇ, ve tawˇ g'uˇ yuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, daꞈ jaˇ g'awˇ sheh jaˇ yaˇ k'o tuˉ ce k'oˆ gaˇ ce g'awˬ, nawˬ ve hkiˬ kuˇ ve a yehˇ leh, G'uiˬsha k'oˆ kanˉ te ce, Jubilee g'a te ce, chaw yaˇ teˇ hpaˍ maˍ ce, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˍ ce, awˬ g'aˇ cawˬ ce, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yuˬ ce pa taw, yawˇ awˬ hk'e k'oˆ yaˇ-oˬ ve leh, chi pa taw a nu ve hkiˬ kuˇ chi ve haꞈ yehˇ leh, miˬ hk'aˇ k'awꞈ ma taˍ yehˇ, G'uiˬsha ponˬ yehˇ k'ai leh bon hkawˇ maˍ ve, k'ai leh shu a ga ve lehˬ, ve hkiˬ kuˇ chehˇ yehˇ leh kanˉ te k'oˆ ce. A nyi a maˍ yaˇ Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, hkiˬ kuˇ chehˇ yehˇ leh a nyi hawˉ mehˍ htaˇ lo leh, to give up faith upon the rock, hawˉ mehˍ htaˇ lo naˉ k'oˆ ce. Hawˉ mehˍ htaˇ lo, a nu hkiˬ kuˇ chi yuˬ leh hawˉ mehˍ htaˇ naˉ ce, hawˉ mehˍ k'oˆ ve Yeˍsuˆ mehˍ, hawˉ mehˍ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ, hawˉ mehˍ k'oˆ ve Peˍtruˆ yaˇ. Chi pa taw leh a nu hkiˬ kuˇ chi hawˉ mehˍ htaˇ lo a nyi naˉ cawˬ ce. Hkiˬ kuˇ chi a yehˇ leh Saˍtanˍ neˇ haiˬ ve a k'oˍ a naˉ kiˬ ce. Chaw liꞈ hpu k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, to give up faith will bruise Satan k'oˆ ce mehˍ. Saˍtanˍ ve hkiˬ kuˇ, Saˍtanˍ ve k'awꞈ peꞈ a naˉ kiˬ ce, hk'a ceh nu taˇ teꞈ ve ce, suh ve ce, nu hkiˬ kuˇ chi ve Hkriꞈ yaˇ ve hkiˬ kuˇ lehˬ, G'uiˬsha pehꞈ la ce awˬ hkiˬ chi a yehˇ leh, nawˬ hk'aˇ k'awꞈ ma taˍ yehˇ naˉ kiˬ suh ve k'oˆ ve teˇ maˬ nyi g'a shiˍ shiˍ yaˇ. Chi pa taw hkiˬ kuˇ chi ve teˇ maˬ le, awˬ bon cawˬ ve teˇ maˬ hpehꞈ yaˇ. Roˉmaꞈ liꞈ 16 ma te leh 13 liꞈ awˬ hk'aw lo, 13 awˬ hk'aw lo cawˬ la yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ nu teˇ maˬ k'oˆ ma k'oˆ ce, Christian heart is a clean ce mehˍ. A nu ve Hkriꞈ yaˇ ve nyi ma shiˍ lehˬ, clean te cawˇ yaˇ-oˬ k'oˆ ce lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ yuˬ leh a nyi clean te cawˇ yaˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ yuˬ leh a nyi clean te cawˇ yaˇ-oˬ lehˬ, chi pa taw leh, a nu ve nyi ma shiˍ chi ve clean te tuˬ lehˬ, awˬ nu ve teˇ maˬ teˇ ceuˬ le, aꞈ kaˉ liˇ maˇ heˆ-oˬ mehˍ. Mehˍ mehˍ, alcohol liˇ maˇ heˆ, teˇ ceuˬ leh clean te maˇ g'a mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ awˬ nyi shiˍ yuˬ leh, nawˬ ve awˬ nyi ma shiˍ a clean te mehˍ ve, teˇ ceuˬ le clean te maˇ g'a ce lehˬ, nyi ma shiˍ chi ve daꞈ la kehˬ la tuˬ awˬ pon lehˬ, Yeˍsuˆ g'a cuˇ yiˍ yaˇ lehˬ, nawˬ ve awˬ nyi ma shiˍ chi clean te g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, to give up your heart in Christ indwelling. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ ve laˇ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve awˬ nyi ma shiˍ chi clean te yaˇ. Clean shiˍ nawˬ hk'e taw leh maˇ cawˬ, pehˉ hpu mehˆ hpehꞈ yaˇ-oˬ, nyi ma shiˍ chi lehˬ. Leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ yuˬ leh chawˇ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, shiˍ nawˬ hk'e taw leh maˇ cawˬ, pehˉ hpu mehˆ hpehꞈ g'a shiˍ yaˇ-oˬ lehˬ, chi ve yoˬ lehˬ, G'uiˬsha ve pehˬ laˬ sheˍ awˬ hkiˬ nehˬ teˇ hpaˍ mehˍ. Mehˆ hk'a, naˍ paw, ha leˆ, laˇ k'awꞈ, hkiˬ kuˇ, awˬ nyi ma shiˍ htaˇ kaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ hkiˬ hpehꞈ yaˇ mehˍ. Chi pa taw leh, awˬ hkiˬ nyi chi teˇ hpaˍ yuˬ leh nawˬ hk'aˇ k'awꞈ mehˍ taˍ yehˇ k'oˆ ve mehˍ. Awˬ hkiˬ chi teˇ hpaˍ yuˬ leh G'uiˬsha k'oˍ kanˉ te k'oˆ ve. Chi pa taw leh, a mehˍ ponˬ laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, awˬ hkiˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hk'e te maˇ yehˇ sheˍ lehˬ, yehˇ sheˍ maˇ cawˇ sheˍ, yehˇ sheˍ awˬ hpawˇ maˇ cawˇ sheˍ leh dawˇ ve, yaˇ nyi taˍ leh, bon yehˬ tawˆ e teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkiˬ nawˬ cawˬ laˬ sheˍ chi ve leh leh a yuˬ leh, G'uiˬsha awˬ pon awˬ hk'aw lo leh a nyi yehˇ cawˇ ve yaˇ-oˬ. Chi sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ leh sha yehˇ ve, liꞈ leh sha daꞈ, liꞈ leh sha yehˇ ve, G'uiˬsha geh kawˆ g'a sheˍ, liꞈ leh cuˇ yiˍ kawˆ g'a sheˍ, liꞈ leh G'uiˬsha neˇ g'a sheˍ, liꞈ leh G'uiˬsha uˍ daꞈ kaꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha mehˆ hk'a pehꞈ laˬ liˇ maˇ yehˇ, G'uiˬsha liˇ pehꞈ laˬ liˇ maˇ yehˇ, G'uiˬsha naˍ paw pehꞈ laˬ liˇ maˇ yehˇ, G'uiˬsha laˇ k'awꞈ pehꞈ laˬ liˇ maˇ yehˇ, hkiˬ kuˇ pehꞈ laˬ liˇ maˇ, nyi ma shiˍ htaˇ kaꞈ kaꞈ pehꞈ laˬ liˇ maˇ yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, nawˬ bon yaˇ te sheˍ, hk'aˬ nyiˇ hkawˇ gaˇ Pawˇ lo a nawˬ e nawˬ pa bon yaˇ te chaw leh nawˬ laꞈ kaꞈ nehˬ ve leh guˇ tawˆ leh, bon yaˇ te le, nawˬ bon yaˇ maˇ hpehꞈ ce. Teˇ maˇ tawˇ hkawˇ cawˬ ve ngaˬ hk'aˬ htaˇ liˇ k'oˆ ce. Chi liˇ awˬ g'aˇ cawˬ teˇ maˇ ce liˇ ngaˬ k'oˆ ve, nawˬ Mexican taˇ laˬ lo k'ai leh, awˬ caˇ leh Mexican maˇ hpehꞈ ce mehˍ. Saˍ laꞈ teˇ g'aˇ bon maˍ ce. Nawˬ Laˇ taˇ laˬ lo k'ai leh, Laˇ ve restaurant awˬ caˇ leh Laˇ maˇ hpehꞈ ce. Nawˬ a heh kaˇ ve restaurant k'ai leh, a heh kaˇ ve awˬ caˇ leh a heh kaꞈ maˇ hpehꞈ ce. Oˇ hk'e k'oˆ ve mehˍ. Hk'e ve nawˬ bon yehˇ lo k'ai leh, bon geh teˇ yanˇ htaˇ bon yaˇ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Actually nawˬ bon yaˇ maˇ hpehꞈ-oˬ. Nawˬ k'ai leh bon ca geh ce leh, bon yaˇ maˇ hpehꞈ ce. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ maˇ hpehꞈ ce. Nawˬ k'ai leh bon geh leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ hpehꞈ gaˇ jaˇ ve, nawˬ nyi ma chi ve g'a dawˇ hpawˇ law ce. Lehˬ repent g'a te law ce. Turning around 160 degree, Yeˍsuˆ hk'aˇ awˬ follow g'a te law ce. Hk'e teˇ yanˇ htaˇ nawˬ bon geh teˇ yanˇ htaˇ nawˬ bon yaˇ hpehꞈ ce mehˍ. Bon yaˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ce mehˍ. Lehˬ Chinese restaurant k'ai leh awˬ caˇ leh Chinese maˇ hpehꞈ-oˬ. Nawˬ hk'aˬ htaˇ le, Laˇ-oˬ, ngaˬ yehˇ ngaˬ pa oˇ tawˆ la shaˍ. A e kaˇ lo, hkawˇ naˬ k'oˆ ve k'oˆ ce a shu ve suhˍ le. A tehˬ a ma lehˬ, oˇ hk'e k'oˆ maˇ g'a haw leh, Laˇ huˍ shiˍ kuˇ tawˆ la htaꞈ taˇ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw k'ai leh, bon yehˬ ca geh leh bon yaˇ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ yonˍ leh venˇbaˆ maˇ dawˇ hkawˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh venˇbaˆ dawˇ hkawˇ tuˬ awˬ pon, bon yehˬ k'ai ve awˬ bon cawˬ ve yaˇ-oˬ lehˬ, chi pa taw leh, yaꞈ nyi a nyi awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ ce awˬ hk'e leh chi ve yehˬ tawˇ miˬ shiˍ tuˬ G'uiˬsha a nyi htaꞈ Roˉmaꞈ liꞈ hkawˇ ma 13 leh awˬ hk'aw lo maˍ laˬ ce a nyi geh dawˇ law ce, G'uiˬsha ve awˬ bon chiˇ mvuh ce yaˇ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ hpaˆ ve yoˬ lehˬ, pa taw yaꞈ nyi nyi maˇ maˇ liꞈ ha leh a kaꞈ yeˬ leh na ce pa taw, awˬ bon jaˇ k'oˆ leh yaꞈ k'oˆ leh, maˇ laˇ e chaw haꞈ yaꞈ nyi bon hkawˇ chi maˍ ce mehˍ, nyi maˇ yeˬ leh leh k'oˆ leh, awˬ k'oˆ e leh yehˬ ve, yehˬ shiˍ ve k'awꞈ laˬ ve k'oˆ gaˇ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ bon jaˇ mehˍ lehˬ, a meh teˇ ceuˬ le, maˇ te te taˇ le k'oˆ teˇ maˇ kaꞈ a nyi hpehꞈ kaꞈ ve lehˬ.